Itu hari itu paling baru di rumah sini itu. Berapa? 18 ini? 15, 20 itu. Mantan champ. 60. Itu lawan apa dong? Bukan. 60 tahun. Brembo. Ya, hilang kabar ini sampe SD. Sehat lagi kapa? Tidak sah. Iya, sudah. Tapi dia jaga bal sekarang nih. Iya, iya. Baru Rafli, baru Fitri, baru. Dia mantan mantan tuh. Belum ketemu, kita mantan. Mantan sapa? Ih, bilang. Baru dia bikin nomor baru tuh, baru akang satu memang, belum tertahu tuh. Ini sapa? Fitri jawab. Baru seng kanal, langsung dia nggak, dia apa? Orang mana? Fitri main itu apa? Dia seng balas, dia seng balas tuh. Dia seng tanya dia, ketika, wih. Ini seng tambah kuat-kuat ini. Tadi, spell, spell. Iya, tadi. Ini paling ini. Boom light. Go light. Gila. Anjir. Baik, jalan. Wasit, pergantian pemain dari belakang kami masuk Milan, nomor punggung 5, keluar Arsa, nomor punggung 27. Nah. Iya. Apa ya, Bos, eh? Bos, siapa? Pindah kampus. Begini nih, Jeng, kalau main. Cabut semua dapat menit. Rafli Rivaldo pacaran nih, siapa ya? Itu kelas berapa? Oh ya ampun, ya ampun. Sama lagi siapa ya? Fitri Anggun. Kabar yang hilang kabar Anggun, Anggun di Jawa, Cak. Di Jawa. Santai. Ayo, brutal. Ayo, brutal. Brutal bisa. Jang lewat. Lewat, lewat. Siapa nih? Kalau masuk di kolom juga. Iksan. Paling datang memang. Satu belakang, turun, ada. Ya Allah. Allahu Akbar. Pande. Seng bisa lah, seng bisa. Yo. Dong sudah. Pergantian kan? No. Masih unggul Naga, 3 lawan 1. Seru, jalan, no? Sabar. Sampe Weda. Bukan sampe Weda, sampe. Pas mau di sekolah, dia, kalau dia mau itu. Dia main blakang. Ah, dia si Mas. Wih. Ini gimana di skip ya? Seng, lawan seng seimbang. Satu lain. Setengah lu sih, pengaruh kopi di belakang. Malu ini. Enak. Bikin begitu. Wih, di bawah. Pas sama. Kelas Jaya. Dua sana, satu sana. Hampir top skor nih. Itu masih ada satu. Dia sendiri. Dia masih kalah nih.